anachoka kwawo chifukwa choti amafuna kukhala moyo wina umene makolo ake samagwirizana nawo. Anakakumana ndi mamuna amene iye anamukonda kwambiri, koma mapeto ake anali woopsa kwambiri. Moni ndine Jackie. Nkhani yathu ikutitengera mayiko awiri osiyana. Ngati muli opanga nzeru msanga chonde musaonere, imene ndi disclaimer. Apo B tagwirani chakumwa tenticheze. Uyu ndi Mayang Prosietio. Mayang anabadwa mu chaka cha 1987 ku Lampung, dziko la Indonesia. Dzina lomwe makolo ake anampatsa linali Febri Adriansaya. Chifukwa chake chinachonera kuti Mayang anabadwa wamuna. Anali wamuna mose anali wamng'ono, nde amakhala ndi mayake ndi bambo ake koma banja litatha anapezeka kuti anapita kwa agogo ake ndapena amamusunga. Analinso ndi asichemwali ake awiri ang'ono kwa iyeyo. Koma akukula akumaliza skulu, Mayang anapezeka kuti anayamba kufuna kukhala wamkazi. Ati amadziona kuti iye ndi wamkazi, ndi anayamba kumapanga zomavala ngati mtsikana, kuphoda ngati mtsikana choncho. Amayi ake anamuyankhula ndi agogo ake, ati anamuwuza nena kuti bwanji mupite muzipempherere zimenezizi, koma iyeyo sanagwirizane nazo. Anapitirizabe moyo umenewo mpaka anafika point yoti atayamba ntchito anafuna kuti akapange masajali chani, ndi anakapemphanso makolo ake kunena kuti amuthandize ndalama kuonjezera za sajali. Koma makolo ake anamuwuza kuti tinakuwuzani kuti muzipempherere zimenezi, muzisiye, sizipita patali, sizikuthandizani. Koma iyeyo anapanga chisankho chake. Ndi chifukwa choti ku Indonesia amavuta kwambiri zinkhani zimenezi zoti munthu kukhala transgender amadana nazo kwambiri, amachita treat anthu mwina mwake. Mayang anapeza kuti anasamuka, anapita kumakagwira ntchito mu ship, mu cruise ship mwina mwake. Menemo anapeza kuti anapeza ndalama mpaka anayamba kumapanga masajali ake acha. Koma ntchito zake zinali zogulitsa thupi zosakhala bwinoyi. Amapeza ndalama zina zamatumiza kwawo kuti azithandizira, koma zimene amapanga zinali zimenezo za uhule, ntchito yomwe amagwira. Atadzisintha anthu amene amaoneka ngati wamkazi. Ndi mu cruise ship momwemo anapeza kuti anakumana ndi mamuna wina mzungu wa ku Australia. Mamuna dzina lake anali Marcus Volk, ndipo anali ndi zaka 27. Nayenso amagwiranso ntchito zodabwitsanso zokhala ngati kuti zogulitsa thupi lake. Marcus amachoka ku banja labwinobwino, anali chef, amagwira ntchito mu restaurant. Kwa kunali restaurant amaphika mmenemo. Makolo ake zolongosoka, komano makolo ake samadziwa kuti Marcus anali ndi ngongole zambiri kwambiri. Ndi chifukwa cha ngongolezo amaona ngati akamapanga zimenezo zozigulitsa thupizo apeza chani ndalama zobwezera ngongolezo. Ndi kumeneko nkumene anapeza kuti anakakumana ndi Mayang Prosietio uja. Ndi anayamba chibwezi. Marcus amadziwa kuti Mayang anabadwa wamuna, kuti ndi wamuna nditu ngakhala akuoneka wamkazi. Ndi anthuwo anali ndi mgwirizano wake unali wodabwitsa. Chifukwa choti ati Mayang ankapanga ndalama zambiri, Marcus ankaona kuti ndalama za Mayang zimuthandiza kubweza ngongole. Mayang amaona Marcus kuti ndi Australian. Mayang ankafuna kuti apeze visa kapena nditi ndi citizenship ya ku Australia. Ndi aliyese amafuna china chake kwa nzake. Anapezeka kuti aliyese amakhala ndi nzake uja. Koma Marcus anamuwuza Mayang kunena kuti tikhoza kukhala limodzi, kumakhala ngati banja, koma aliyese azipanga zake. Ndi Mayang chifukwa choti nayenso amafuna ku Australia kuja anavomera mpaka anthu aja anakapanga ukwati. Nthawi imeneyoyo Marcus anali ndi zaka 27. Anakalembetsa ukwati nkutengana kubwerera ku Australia. Anapeza nyumba, apartment yomwe amakhalamo. Ndi Marcus amapanga zibwezi zake, Mayang amapanganso zibwezi zake mbali ina. Koma ndi nthawi Mayang anayamba kumapanga nsanja, amamupangira Marcus uja nsanja. Pamene Marcus amangozitenga kuti timangokhala nyumba imodzi, Marcus akufuna ndalama za Mayang. Pamene Mayang anayamba kufuna kuti akhale naye pabanja, pamene Marcus analibe nazo chidwi. Zonsezo zimachitikazo abale ake a Marcus samazidziwa. Kunena kuti Marcus anapeza munthu akukhala naye samadziwa china chilichonse. Amangoti Marcus amakhala ku flat kwake, akachoka kumene kwa mapita akagwira ntchito nkumapita ku nyumba. Ndi tsiku lina mu October 2014 anapezeka kuti Mayang anayamba kumakwiya nkumalongolola. Anthu amaneba anayamba kumamva anthu nthawi zonse amakangana.
ati kumamveka akamakangana mamveka azibambo akukangana ngati mawu azibambo awiri tayi zonse we ndesi kulina anapezeka kuti Marcus anali ndi mtsikana anatengana ndi mtsikana wina wachibwezi amayange kuimba foni kuti ayankhulane ndi Marcus nkumuza ndili busy ndili ndi chibwezi ndi anapsa mtima kwambiri mayange uja ndikumutukwana pa foni Marcus anapsa mtima nkunena kuti ndikubwera ndanamutsanzika chibwezi icho kuchuza kuti ndikupita kaye ku nyumba ndofuna ndikathane kuli galu wanga kumene kufuna ndikathane ndi galu wina wake nkunyamuka kupita uliko kumapita ku nyumba. Atafika ku nyumba maneba anapanga ripoti kuti kunali kukangana koopsa amangomva azibambo akukangana adamalongolola kwambiri anali mayange uja adamalala mayange ulalata anthu kumachita kuti koma anthu ali uku ati kulalata ndi amatuku anamira mva flat yonse kumachita mveka kuti koma mayange akutukwana aliyesa amamuziwa ndati kunali kutukwana kenako anthu aja anakhanga asiya kulongolola usiku nkupeza kuti anthu aja ambaso kulongololaso analongolola pakanano kufika poti maneba kuyamba kuona ngati kuti mwina tipite tikaleredza kenako anamva kufuula mawu ake anamveka analama yange anafuula kawiri kenako kumva anthu ali mwina asiya kukangana zata nkuzisiya. Tsiku linalo anthu akumona ndani Marcus uja akutuluka akuti akuchoka apo anapita kuchipatalako anakanena kuti wavulala wachekedwa ndi chibwezi chake amakangana ndi anamcheka ndi mpeni pankono anamupanga treat iye nkubwerera anamfunsa chibwezi chako chili kuti ananena kuti chabwerera chapita kwawo ku Indonesia kupita ku nyumba. So maneba analaka dalibe curious kuti tsimikangano zinali dzulo dzicha ndi amadaba kuti angomona Marcus ekasa kumuona ndani mayange nde anamfunsa ena kuti Marcus uchoti mayange ali kuti ndati amauza kuti tinayambana simunatimve tikuyambana tikukangana wanyanyala wachokapo. Basi tsiku linalo anthu mayange sakumuonabe mayange wapita kuti kenako tsiku lachiwiri anthu anayamba kudabwa ati amamva fungo lina lake losakhala bwino nanga sima flat oti manyumba olumikizana ndi amazimva kwambiri mpakana neba wina anapita kugogoda ndati anatsekula chitseko Marcus uja neba nkunifunsa kuti fungolo ndi chani ani Marcus ndananena ndikuphika supu ndapsereza sole nkutenga spray ku fire neba uja kumapita kenako kunabwera electrician chifukwa choti landlord anasokoneza dala magetsi nkuyitanisa electrician uja kufika kuti akakonze mbonali mu nyumba mwa Marcus ndi Marcus amafuna kuti electrician uja alowe nyumba koma electrician uja anakakamira ndi atalowa nyumba muja ati electrician anafunsa kuti fungolo ndi chani ndi Marcus ananena kuti ndimaphika nkhumba ndi electrician ananena kuti ndi zinzake ngati zola zomwe muphikadzo kenako electrician uja nangokhanga tiwagwiragwira pa magetsipo sanakonze chilichonse nkunena kuti ndikuyenera kubweranso chifukwa chonena kuti vuto ndilalikulu kwambiri ndi anatuluka nkumuyitana landlord ali atabwera nimudzaone landlord uja nkulowa amamuyitana dala faina kuti amafuna adzamve fungolo landlord uja kufika nkufunsanso kuti fungolo ndi chani ati kenako anayang'ana pakona anaona magazi pansi landlord nkufunsa kuti magaziwo ndi chani ndi Marcus ananena kuti ndi pamene anandivulaza ndani mayange wachoka wapita kwawo ku Indonesia ndi landlord uja anakhanga takulankhula kuti nkutenga chithunzi mwa chinsisi chapa pamene panali magazi paja ndikutembenuka kumadani ndikutuluka anangotuluka kuimba phone straight ku police kuti nyumba umu simuli bwino china chake chachitika. Apolisi kufika anagogoda Marcus uja samafuna kualowetsa koma ananena kuti tikuyenera kubwera tisachite check kukanga pali vuto. Marcus uja nkunena kuti osadandaula lowani apolisi achazo anachinunkhiza chifungo chicha. Marcus uja nkunena kuti ndifuna nditulutse chani galu wanga ali mu room iyo ndingontulusa galu ndikantulusa mupitiriza zimene mupangazo. Apolisi achale okay tulusani galuyo. Marcus uja anapita mu room muja kudumpha pa window kuyamba kuthawa. Apolisi zokudabora sono munthu akuthawa chani ndi anagawana hafu apolisi kuyamba muthamangisa ena anatsala nkuyamba kuyang'ana kuti kodi chikununkha nyumba monjani. Pamene ena amazapezeka kuti akutsegula chitseko cha ku kitchen akuona pali pamoto pali poto ukuwira kubwata anavundukula mu mphika mucha akupeza muli mapazi awiri akuwira. Apolisi kuyamba ankaona ngati ndi prank ngati zabodza kuti chikuwira mapazi akuwira mu poto bwanji azatere akuyang'ana kupeza kunena kuti pali ziwalo
Apostle Paliziwalo, munthu woti mbali ina zina zonena kuti waphikidwa kale, wayikidwa m'majumbo, ena onena kuti ayi mpamene amazazindikira kuti munthu kuti wamuphatu uyu ndi ndani, Mayange akukambidwa kuja ndi uyu. Ndi apolisi ena aja anapitiriza kumthamangisa kuti ampeze, anapezeka kuti anampeza mu chipini mwina mwake atadzipha Marcus. Ngani yawo inathera patipo pamenepo. Mayange anatumizidwa thupi lake, anamtumiza ku Indonesia kwawo kuti akayikidwe maliro. Amayi anamulira kwa basi, koma anakana kuyika zithunzi zake za Mayange, anayika zithunzi za mmene analili ali wamuna, osati mmene analili atazisandutsa wamkazi. Nde imeneyo ndi nkhani ya Mayange Prosiato. Anachoka kwawo ku Indonesia kuthawa kuti anthu asampange zipongwe chifukwa choti amadana ndi lifestyle yakeyo. Anakapezeka kuti komwe anathawirako, anakapezeka kuti anamuwirisa, anamuphika. Imene ndi nkhani ya Mayange Prosiato ndi Marcus Volk. Zikomo kwambiri.